Taur Matan Ruak konsidera problema veteranus hamosu diskriminasaun boot no la iha sustentabilidade. Eis-Primeiru-Ministru iha oitavu Governu Konstitusionál, Taur Matan Ruak hato'o kestaun ne'e bainhira hala'o diálogu ho veteranus no kombatentes sira iha aldeia Laorai, suku Kuluhun, postu Cristo Rei, sábadu loron 21 fulan Juñu tinan ne'e. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Taur Matan Ruak dehan, problema veteranus hamosu diskriminasaun boot no la iha sustentabilidade. Tanba ne'e, atu buka solusaun ba problema refere depende ba governu. Diálogu ida-ne'e, ne'e halo parte programa boot ida ne'ebé lori ha'u ba fatin-fatin hodi ko'alia kona-ba asuntu veteranu. Tuir ha'u-nia hanoin, asuntu veteranu ne'e ita iha problema boot rua. Ida mak diskriminasaun. Modelu ida ita iha, no lejizlasaun ne'ebé ita iha ne'e diskrimina ema. Segundu, sustentabilidade. Katak kada tinan-tinan, veteranu nia númeru aumenta, orsamentu aumenta, i nia to'o tempu ida nia la iha sustentabilidade. I kuandu la iha sustentabilidade, entaun númeru, volume diskriminasaun ne'e aumenta. Entaun ne'e kestaun ida ke tenke sensibiliza, tenta sensibiliza, para hotu-hotu haree, buka dalan ida, hotu-hotu manán, Estadu manán, veteranu sira manán, nasaun manán. Solusaun ne'e fila ba governu ida-idak. Se ita-boot sira haree ha'u-nia tempu, 03, 4 a 7 ou 3 a 7 agora bolu. No sira seluk, ne'e ha'u tau fundu ida, fundu 1 bilhão de dólares. Ke nia la'ós fahe osan, mas nia uza nia funan para rezolve sira-nia problema. Infelizmente, governu atuál ne'e halakon tiha. Preokupa, sira iha direitu para halo, aprezenta, ne'e la'ós sira ne'e de'it. Timor laran tomak ne'e aprezenta. La'ós de'it agora, tempu ha'u sei Prezidente da Repúblika aprezenta kedas. Ne'ebé ne'e problema tuan ida. Simplesmente ninia solusaun mak arrasta dada naruk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.